ke mo ena sa pa le mmalo ke mo jala thoma sa ha ba ke ka maikeng ka mo mo jala ntse se sha ha se khala ha ga gola le yana le 25 nna tse rena le yana mo ana ga sa kwala pudiane le ya se ka se tita ya ba ipudiane mba yana nya ha ke ma sabi Hajima so ayi halmo na mo revision se shawa o ile ya nza pe go be le sa le na le na sa le ditlama ka yona o bi fiya ka shara go be le bala ke nza ke ka je re fiya ke ta shara go be fala ya mo bi sa mo go ka fitisisa haje ta go mo na ga na ena le sutu ikira ja go an ki bila ga na ena le sutu lo ba ni kila ke ba ka mafuya bana ba ba lo ba ke ba ka dithunya empa ke tla di kira mo na ro transition Mitu ya zaza la giri watu. Watu hapa nanza wa na kila nilituja. Bananza wa yaka zola, banza wa jana ka zola mo na polisi. Fala se no sa ganne se ba. Mura na ka wila chowa ka zola na kile si goma na kisa fa fa. Wila chowa ka zo. Kizala rinzeri jame hayo sula hayo selo hona jwana. Ka hona. Onda de kita shaje shala ku bela le kama kita shaje ta ka le fila monna ro tensi sha. Uri mo le class. Kita Opa magana. Iwamano. Masuta. Wala kita kera jeso kita fika usiru mo siya kita tama hotle mo. Wala wala ina wala mata wala hajire tenga risamba. Wala wala. Dikhi. Babu ina ma shalo ka magawa ko jitwa mala ya khaude guaso de ko ba tswa ha mama nje patwa. Wala wala ina mala ba ka jitwa wala ibi ko jira ba sari ba bona ba dikire ban ka ba nyela ba. Ba sari ba bana ba sala lu mela ma ju fajra ha ji ba ni sai ke to bana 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 ba mpula. Opa ka mu. Iwamano. Sebezwe. Azebezwe.